chata suywakurani urpitu chata suywakurani ay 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 por cadena watu chayuta ay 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 por cadena watu chayuta chayurpitu chawiwakus kaisi chayurpitu chawiwakus kaisi ay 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 voy pasay wakati wasya ay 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 voy pasay wakati wasya kinaripuchu kinapasachu kinaripuchu kinapasachu ay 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 kikichayan sututiramunta ay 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 kikichayan supertaramunta chata suywakurani urpitu chata suywakurani ay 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 poli cadena watu chayuta ay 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 poli cadena watu chayuta chayurpitu chawiwakus kaisi chayurpitu chawiwakus kaisi ay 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 voy pasay wakati wasya ay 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 voy pasay wakati wasya hinaripuchu hinapasachu hinaripuchu hinapasachu ay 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 kikichayan sututiramunta ay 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 kikichayan sueltaramunta